Komið þið sæl. Hér koma örfréttir KA vikuna 30. til 7. febrúar 2017. Í fréttum það helst að þorrablót okkar KA-mannu verður haldið hér á laugardaginn með pompi og prakt. Fram koma til að mynda vandræðaskáld ásamt fleiri góðum gestum og blótstjóri mun vera Gauti Einarsson. Þeir sem ekki borða þorramatt þurfa ekki að örvænta því að það verður nóg handa öllum að bíta og brenna. Enn eru örfáir miðar á lausu og hægt að panta þá hjá mér. Þá vindum við okkur yfir í handknattleiksdeildina. Helgina fóru 50 flokkur karla og kvenna suður yfir heiðar ásamt fjórðaflokki karla. Fjórði flokkur karla lék í 8 liða úrslitum bikarkeppninnar á föstudaginn og unnu FH nokkuð örugglega. Þeir eru því komnir í undanúrslit og í hádeginu á mánudag var dregið í undanúrslitum og mætir KA liði HK á heimavelli og spila það leikinn fyrir 20. febrúar. 50 flokkur karla lék í þriðju umferð Íslandsmótsins og áttu þeir við ramman reip að draga, féllu því miður deild. 5. flokkur kvenna gerði hins vegar algjöra andstæðu, vann alla sína leiki og fór upp deild, vel gert hjá stelpunum. Þá léku 3. flokkur karla og kvenna hér heimaleiki á sunnudaginn. KA Þór lék við Val, efsta lið deildarinnar og gerði sér lítið fyrir og vann 25-20. Þá lék 3. flokkur karla við Gróttu og gekk það vonum framar og sigruðu strákarnir með 6 mörkum. Fyrr í vikunni höfðu þessi sömu lið mæst í Seltjarnarnesi í bikarkeppnina sem Grótta hafði betur. KA Þór meistaraflokkur kvenna eru ennþá taplausar á heimavelli eftir glæsilegan sigur á Val helgina. Nú eru 2 umferðir af 3 búnar í Íslandsmótinu af þeim og eru stelpurnar í öðru sæti og í hörku baráttum að fara upp deild. Þá var leikið í sprettsmótinu í handbolta hér á sunnudagsmorgun þar sem 7. og 8. flokkur karla og kvenna kepptu og gleðin var í fyrirrúmi. Völsungur og Þór mættu á mótið og voru 150 krakkar sem kepptu hér allan sunnudagsmorgunin. Þá var Ásdís Guðmundsdóttir valin í lokahóp U19 landsliðs kvenna sem fer til Spánar í mars í undankeppni EM. Þá voru þeir Ragnar Sigurbjörnsson og Arnór Ísak Hallsson valdir í lokahóp U15 landsliðs karla sem heldur til Danmerkur í júní í æfingaferð. Til hamingju með það, krakkar. Á fimmtudaginn leikur Akureyri handboltafélag sinn fyrsta heimaleik eftir langt jólafrí þegar þeir fá Val í heimsókn og strax á sunnudaginn spilaði svo við FH og útivelli. Þá leika Hamrarnir í KA heimilinu á föstudagskvöldið kl. 20:15. Þá fara 5. flokkur karla og kvenna aftur suður helgina ásamt 3. flokki karla og kvenna og 4. flokki kvenna. Það verður því frá nógu að segja í örfréttum næstu viku úrslit handboltans. Í fótboltan með það helst að KA lék við Þór 2 á miðvikudaginn var í Kjarnafæðismótinu og sigraði þar 4-0. Elvar Árni Aðalsteinsson skoraði 3 fyrir KA og Hallgrímur Steingrímsson 1 mark. Þá lék KA 2 við Þór 1 á sunnudaginn í Kjarnafæðismótinu og tapaði þar 4-1. Brynjar Ingi Bjarnason gerði mark KA og leiddi KA í hálfleik 1-0. Á föstudaginn leikur KA til úrslita við Þór í Kjarnafæðismótinu kl. 21:00 í Boganum. KA TV mun sýna þann leik. Sömuleiðis leika KA 2 og KA 3 leikjum sæti í sama móti á sunnudaginn. Við þökkum fyrir í dag og við ætlum að enda þáttinn á stuttu viðtali við styrktarþjálfara KA, Egil Ármann Kristinsson. Góðar stundir. Egil Ármann Kristinsson, styrktarþjálfari í KA. Segðu okkur aðeins hverjir eru að æfa hjá þér og hversu mikið? Hjá okkur er að æfa 4., 3. karla og kvenna í handbolta og fótbolta. Ásamt öðrum flokk karla í fótbolta og meistaraflokk kvenna og karla í blaki. Eru þetta mismunandi æfingar eða eru allir í sama prógraminu? Hvernig leggur þetta upp? Þetta er náttúrulega mismunandi eftir íþrótt og aldri og við reynum að byggja svona yngstu krakkarna upp að kenna þeim svona á styrktaræfingar og hvað það er að hreyfa sig fyrir utan fótbolta og hvað svona hjálpa þeim á hvernig styrktaræfingar hjálpa þeim í sinni íþrótt. Og er auðvelt að fá krakkana til að hlusta, til að gera þetta vel og til að hafa gaman á styrktaræfingum? Já, það hefur bara reynst mjög vel og flesti krakkarnir sem eru að koma en það eru að gera þetta því þið vita að þetta hjálpi þeim í þeirra íþrótt. Og þú náttúrulega með þinn bakgrunn sem knattspyrnuþjálfari, hversu mikilvægt er að krakkarnir séu í styrktaræfingum? Það er bara mjög mikilvægt, aðalega upp á hvað meiðsli varðar og líka til þess að bara bæta sig sem íþróttamann inn á vellinum. Bæði saman hvort það sé í handbolta, fótbolta eða blaki. Svo þessu utan, þetta er náttúrulega með Training for Warriors stöðuna, hvernig gengur það? Það gengur mjög vel, búið að vera mikið fjölgun og það er rosalega mikið af fólki sem tengist KA og líka sem tengist ekki KA. En við fengið fullt af fólki og þetta bara blómstrar meira og meira með hverju deginum. Pláss fyrir fleiri? Alltaf pláss fyrir fleiri. Takk fyrir. Takk svo leiðis.